Асылыш. Икенсе бүлек. Ефестагы бердәмлек фәрештәһенә яз. Уң кулында 7 йондоз тотусы һәм 7 алтын шәмдәл арасында йөрүсе былай ти: эштәреңде, авыр хезмәтеңде, сыдамлылыгыңды һәм явыз әдәмнәрне яратмаганыңды беләм. Һин Мәсих илчеһе булмаһалар да, үзләрен илче дип атаганнарны һынап, уларны ялганчы дип таптың. Һинең сыдам икәнлегеңде беләм. Минең исемем хакына күпте кисерһәң дә, аяктан йыгылманың. Әмма һиңә карата ризаһыҙлығым бар. Һин башта булган һөйөүеңде оноттоң. Шуға ла ниндәй бейеклектән түбән төшөүеңде иҫеңә төшөр һәм тәүбә итеп, элекке эштәреңде башҡар. Тәүбә итмәһәң, яныңа килермен һәм шәмдәлеңде урынынан ҡуҙғатырмын. Ә инде Николай яҡлыларҙың эштәренә нәфрәтләнеүең яҡшы. Ул эштәргә мин дә нәфрәтлемен. Рухтың берҙәмлектәргә әйткән һүҙҙәрен ҡолаҡтары барҙар ишетһен. Еңеүсегә мин Алла ожмахында булған тереклек ағасынан ауыҙ итергә мөмкинлек бирәсәкмен. Смирналағы берҙәмлек фәрештәһенә яҙ. Тәүгеһе һәм һуңғыһы, үлгән һәм терелеп торған былай ти: һинең хәсрәттәреңде һәм фәҡирлегеңде беләм. Әммә һин бай. Үҙҙәрен йәһүд тип атаусыларҙың һине хурлауҙарын да беләм. Улар йәһүдтәр түгел, ә иблис йыйыны. Алда үҙең кисерәсәк бер нәмәнән дә ҡурҡма. Һеҙҙе һынар өсөн арағыҙҙан ҡайһы берҙәрегеҙҙе иблис төрмәгә ырғытасаҡ. Һәм 10 көн буйы һеҙ хәсрәт күрәсәкһегеҙ. Үлгәнгә тиклем тоғро бул, һәм һиңә тормош тажы бирермен. Рухтың берҙәмлектәргә әйткән һүҙҙәрен ҡолаҡтары барҙар ишетһен. Еңеүсе икенсе үлемдән бер ниндәй ҙә зыян күрмәҫ. Пергамдағы берҙәмлек фәрештәһенә яҙ. 2 яғы ла үткерләнгән ҡылысы булған зат былай ти: һинең ҡайҙа йәшәүеңде беләм, унда иблис тәхете тора. Һин миңә булған иманыңда ныҡ тораһың. Һеҙҙә, иблис йәшәгән ерҙә, тоғро шаһитым Антипа үлтерелгән көндәрҙә лә миңә булған иманыңдан ваз кисмәнең. Әммә һиңә ҡарата ҡайһы бер ҡаршылығым бар. Һеҙҙең арала Валаам тәғлимәте яҡлылар бар. Ә ул иһә үҙ мәлендә ялған илаһтарға ҡорбан итеп килтерелгән ризыҡты ашаһындар һәм фәхешлек ҡылһындар өсөн Валакты Израилдәрҙе гунаһ юлына этәрергә өйрәткән. Шулай уҡ һиндә Николай яҡлыларҙың тәғлимәтен тотоусылар да бар. Тәүбә ит, юғиһә тиҙҙән яныңа килермен һәм ауыҙымдағы ҡылыс менән уларға ҡаршы көрәшермен. Рухтың берҙәмлектәргә әйткән һүҙҙәрен ҡолаҡтары барҙар ишетһен. Еңеүсегә серле манна һәм аҡ таш бирәсәкмен. Ул ташта иһә уны алыусынан башҡа һис кем белмәгән яңы исем яҙылған булыр. Фиатиралағы берҙәмлек фәрештәһенә яҙ. Күҙҙәре ут ялҡыны кеүек һәм аяҡтары ялтырап торған бронза һымаҡ булған Алла улы былай ти: һинең эштәреңде лә, мөхәббәтеңде, хеҙмәтеңде, иманыңды һәм сыҙамлылығыңды ла беләм. Һуңғы башҡарған эштәреңдең тәүгеләренә ҡарағанда яҡшыраҡ икәнлеген дә беләм. Әммә һиңә ҡарата ризаһыҙлығым бар. Үҙен пәйғәмбәр тип атап, фәхешлеккә һәм ялған илаһтарға ҡорбан ителгән ризыҡты ашарға өйрәтеп йөрөгән Иезавел исемле ҡатынға минең ҡулдарымды гонаһҡа этәреүгә юл ҡуяһың. Мин уға фәхешлегенән тәүбә ҡылырға тип ваҡыт бирҙем. Әммә ул тәүбә итергә теләмәй. Бына мин уны ҡаты ауырыу түшәгенә һаласаҡмын. Һәм уның ҡылыҡтарынан баш тартмаһалар, ул ҡатын менән бергә фәхешлек итеүселәрҙе ҙур ҡайғыға дусар итәсәкмен. Уның балаларын үлем менән юҡҡа сығарасаҡмын. Шул саҡта уй-тойғоларымды һынап, белеүсе булыуымды бөтөн берҙәмлектәрҙә лә белерҙәр. Барығыҙға ла эшегеҙгә ҡарата тейешлеһен бирермен. Фиатирала йәшәгән башҡаларға иһә шуны әйтәм: һеҙгә был тәғлимәтте тотмаған һәм иблистең тәрән серҙәре тип аталған нәмәләргә төшөнөп тормағандарға бынан башҡа ауырлыҡ һалмам. Тик мин килгәнгә тиклем үҙегеҙҙә булғанды һаҡлағыҙ. Еңеүсегә һәм минең эштәремде аҙағына тиклем үтәүсегә, үҙем атамдан хакимлыҡ алған кеүек, халыҡтар өҫтөнән хакимлыҡ бирермен. Был кеше халыҡтар өҫтөнән тимер таяҡ менән хакимлыҡ итер. Уларҙы балсыҡ һауыт ватҡан һымаҡ ватыр. Ул кешегә мин таң йондоҙо бирермен. Рухтың берҙәмлектәргә әйткән һүҙҙәрен
Ҡолаҡтары барҙар ишетһен.